Платон Алексеевич Ойуунускай 125 сааһын көрсө уруйдуубут, айхаллыыбыт. Кыһыл ыллык сурунаал бэчээттэммит айымньыларын, төрөөбүт айылҕатын холкуостаахтар күүрээннээх үлэлэрин тупсаҕайдык хоһуйбута. Чуумпу ууну долгуппат, сөрүүн салгын сабардыыр, эмиэ начаас чуумпурда, халлаан сири саанардыы. Платон Алексеевич Ойуунускай уоттаах төлөннөөх тылларынан эдэрдэргэ көҕүлүүр санаата бастакы миэстэҕэ турара. Хайа баҕарар норуокка кини туох баар үтүөтүн, үчүгэйин, кэрэтин, өркөн өйүн, сырдык ыратын, холобура суох хорсунун бэйэлэригэр ынырыммыт уһулуччулаах дьоннор уһун дуу, кылгас дуу олохторун усталаах туоратыгар бары өйдөрүн-санааларын, кыахтарын, дьоҕурдарын, күүстэрин, күдэхтэрин, бар дьоннорун иитиллибит ийэ сирдэрин туһугар ананар. Бэйэлэрин норуоттарын символа, албан аата, киэн туттуута буолаллар. Саха норуотугар биир оннук киһинэн Платон Алексеевич Слепцов-Ойуунускай буолар. Ийэтэ Евдокия Ивановна улахан олоҥхоһуттар үөскээбит Дьөлөй нэһилиэгиттэн төрүттээх норуот тылынан уус-уран айымньытын Олоҥхону уолугар кэпсиирэ, үтүөҕэ угуйара. Ийэм Дьэбдьиэкэй унуоҕар хоһооно тиһэх айымньыларыттан биирдэстэрэ. Маннык автор төрөөбүт төрүт алааһыгар уонна ол алаас кырдалыгар көмүллэ сытар ийэтигэр туһаайан истиҥ санааларын хоһоонугар этэр. Сыанаҕа ийэм Дьэбдьиэкэй уҥуоҕар хоһоонунан театрализованнай дьүһүйүү, монологунан ааҕыы. Дорооболааһым, сирэм күөх алааһым, эн дьоллоох мындааҕар мин үөскээн үүммүтүм. Дорообо кырдалым, кэрэ күөх кырдалым, Эн ньууруҥ үрдүгэр бу күнү көрбүтүм, Өйдүүбүн бу дьикти күлүмнэс урсуну, Кыталык кылбааран лыҥкыныы ыллыырын, Өйдүүбүн бу кэрэ сирэм күөх хонууну, Кыра уол бэйэбин мин ийэм таптыырын. Мин манна иитиллэн атахпар турбутум Мин кырыыс оҕото кыргыыс хаан буолбутум. Эйиигин ийэккээм өстөөхпүт сааныра, эн уолуҥ сүрэҕин дьэ сиэтиэх буоллара. Эн уолуҥ бассабыык охсуһуу буойуна, эн уолуҥ ырыаһыт Илбис тыл туйгуна, сүрэҕин төлөнө кинини уматар, сүүһүнэн сүрэҕи дьэ дуотан дуоратар. Билигин бу томтор сылаас туой буоругар мин ийэм дьэбдьэкий көмүллэн сытаахтыыр, билигин бу кырдал сылам күөх ньууругар мин таптыыр ийэкээм буора бу сытаахтыыр. Бу күнү көрдөрбүт ийэкээм бырастыы, эн буоруҥ үрдүгэр кэриэспин этэбин, эн ииппит сүрэххин норуоппар биэрэбин. Бу ийэм сытаахтыыр, кэриэс буор бырастыы. Поэт ийэтэ Евдокия Ивановна Слепцова 1928 сыллаахха өлбүт. Хоһуун улахан дьиэ кэргэнин баһылаан, дьаһайан олорбут үтүө дьахтар этэ. Платон Алексеевич Ойуунускай бу этиитин толорбута уонна олоҕун тиһэх чааһыгар диэри. Туох баар күүһүн-күдэҕин, өйүн-санаатын төрөөбүт норуотугар биэрбитэ. Мин тылым дьэ ордук сатарыа. Оруолларга оонньоотулар Виктор Ефим Ларкин. Монолога Пермяков Тарас. Салайан ыытта Лазарева Александра Николаевна. Болҕомто